ubuya ezimbabwe wenzani wenza into wanele oda eSouth Africa baba siyangicela sabadlali base-South Africa sicela nibuyele emakhaya enu eZimbabwe sanifune sifuna ukulungisa umhlaba ushakele hambani nibuyele emakhaya ngomhla ka-15 la sifuna kube empty asanifune hambani nibuyele emazweneni yangezwa ukuthi asilwi nani ningavumi baseqada uhulumeni nani beseqhada nentwengeko asisanifune la sifuna ukulungisa inkinga zethu sisodwa lana mntaka baba ngoba sisaxakekile siyi-South Africa ezweni lethu nathi asiye emazweneni siyacela nisithathele imithwalo yenu niphume nibuyele emazweneni asilwi nani asixabane kuzothi maseku-right yonke into seyi-right nizokwazi ukubuya kahle ngokusemthethweni nize South Africa sesiqinishela ngo-border gate senza yonke into okwamanje sisacela bafowethu hayi kahle sicela niphume ezweni lethu nibuyele emakhaya umthembe uzobuyela ekhaya uzobuyela nini sicela kanjalo mfowethu ngoba sizolo sizobela isilini sicela nihambe nibuyele emakhayeni asixabani uyangezwa yabona mfowethu ngicela wenze njalo mfowethu abanye laba ithathe zenu nimele ngisafuna ngibhayise la kule ngiyelana emakhaya sala ngiyele emakhaya sala ngowakho ke manje uma nendaba yabantu abasuka kwelilizwe abasicela babe bagcine sibalekile manje yonke indawo sibalekile yabona sihlala eSouth Africa kahle sicela sihlale kamanje yabo sihlala abantu sicela babuyele emakhaya abantu abangena amasizula okubadala nabangavoti lana sicela abantu babuyele emakhaya sihlala sibalekile manje yakuza bekubi kakhulu sicela mama ayala nani abantu nami nizaphinde nibuye kahle ngekufanele ngokwamthetho koqiniso maseqabhethi uqiniso sikhathele la eSouth Africa manje asilwi nani lesifundile asixabani nani asilwi nani nethi silwa nendlela okwenzeka ngayo isitimela siyacela ke mama ayibabo asifuni masixabane nawe asifuni masixabane Vele nje manje akusafuni ukuthi abantu siyazana nani siyaphila manje ngiyacela kuba ngicela abantu sibi nani sibekana ngabe bezimo kuzaba ngoba siyodinga khona abadala bethu ngidedile ngoba ngicela ngibe liphuma libuyele emakhaya sibi nani nizathi masekulight sifake kahle sesilungisile ngendlela esaphoqa zonke indawo ningavumi ukuthi mina asiphathe nani ngiyangizwa kuzoba kube ngoba ngingabuhlungu kusasa amathwala limala
Passport, awunayo passport siyacela asilwi naye asinedele sicela ungasamboni nabanye sesibatsheli abanye abantu sicela umuntu ongafuni labona naye idea labo ungasala lo mfowethu wena ngoba unayo idea ubaba sicela abuyele ekhaya ntontela nemoto moshela zona sekwanele baba uyangizwa baba ngizwe uyangizwa baba ngizwe uzokwazisa siyacela sicela nje kuyake siyacela abantu ongayibona baba sihamba yonke indawo akhonda futhi akazukubi umuntu elwa ezweni lethu ngeke noma kuyakwazi ukulwa akekho lokho nje siyacela ukuthi ubaba asixabane naye baba asixabane nawe sicela ubuyele ezweni lakho sifuna ukulungisa ukuhlala ezweni lethu la eSouth Africa ngiyazwa futhi kunjalo mfowethu asifuna ukuphendula izibili Mzansi, welcome to Mgozo Samzansi Nangbabe, who is busy lapha KZN chasing away ma-foreigners udambela yedwa njena akanabo bantu labamkhapha kuhlampela hamba nabo udambela yedwa ayi-1 ticonzele njena ama-foreigners awatshele ukuthi they must hamba kaya so uyahamba nje all over KZN uyabaqosha uthi njena mabahambe njengoba simbona ukuthi udemuntu lo mkhapha kudambela ayi-1 yatithemba izwakele letithembako ithi mabahambe. South Africans, they are really tired of my foreigners and bayasho nje bahardful, they must go back to their countries. Lokunye lesikubona kulokwendakalako labanye they don't even fight mabaqosha ukuthi bahambe badivumela nkosi yami ukuthi batohamba basuke lapho bangahambi phela emalanga babili lapho uthengisa khona babuyele labasebenta khona so labanye bativumela labanye abavumi vele bavele balwe obasho nje ukuthi we are not going anywhere njengoba sibonile that guy from Malawi was even asking ungizwe ukuthi are you a police ngalesikhathi ungizwa mbuda ukuthi unawo yini ma proper documents lamvumela ukuthi ahlale la South Africa. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.